Hai teman-teman, kembali lagi bersama saya Anggi Purnama Putri. Kali ini saya akan menanyakan ke beberapa orang, kenapa sih burung hantu suka tidur di siang hari? Mau tahu jawabannya? Yuk. Dengan siapa? Dengan IZ. Oke, kenapa burung hantu suka tidur di siang hari? Ya karena biar tidak kecapean. Oke, dengan siapa? Dengan Zakwan, panggil aja Awan. Oke, kenapa burung hantu suka tidur di siang hari? Burung hantu namanya kan hantu. Kenapa mainnya siang-siang gitu? Oke, dengan siapa? Aida tuh Siforoma. Oke, kamu tahu gak kenapa burung hantu tidurnya suka di siang hari? Karena kalau di malam hari itu dia cari makan. Oke. Untuk video penjelasan yang sebenarnya, yuk simak pembahasan berikut ini. Burung hantu dikenal sebagai hewan nokturnal, yang berarti mereka lebih aktif pada malam hari. Ini karena burung hantu memiliki adaptasi khusus yang memungkinkan mereka berburu dalam gelap, seperti penglihatan tajam dan pendengaran yang sangat sensitif. Di siang hari, burung hantu cenderung tidur karena mata mereka kurang efektif dalam kondisi terang, dan siang hari biasanya merupakan waktu yang lebih aman untuk beristirahat. Mengingat mangsa dan predator mereka juga lebih aktif di malam hari, tidur siang membantu mereka menghemat energi untuk aktivitas berburu pada malam hari. Nah, itu dia penjelasan dari burung hantu. Semoga video ini bermanfaat untuk kamu ya. Kenapa burung hantu suka cari mangsa pas malam hari? Ya biar gak kelaparan. Kenapa burung hantu suka cari mangsa pas malam hari? Kalau burung hantu kan lebih enak melihatnya saat malam. Jadi ya begitu. Oke. Kenapa burung hantu suka cari mangsa pas malam hari? Karena matanya tajam di malam hari. Oke. Untuk video penjelasan yang sebenarnya, yuk simak pembahasan berikut ini. Kenapa burung hantu suka cari mangsa pas malam hari? Burung hantu suka mencari mangsa pada malam hari karena mereka adalah hewan nokturnal, yang berarti mereka aktif saat malam. Ada beberapa alasan mengapa burung hantu lebih suka berburu di malam hari. 1. Penglihatan malam yang sangat tajam. Burung hantu memiliki mata yang sangat sensitif terhadap cahaya rendah, sehingga mereka dapat melihat dengan jelas dalam kegelapan. 2. Pendengaran luar biasa. Burung hantu memiliki pendengaran yang sangat tajam, bahkan bisa mendeteksi suara kecil dari mangsa yang bergerak. Nah, itu dia penjelasan dari burung hantu. Semoga video ini bermanfaat untuk kamu ya. Berapa derajat putaran kepala burung hantu? Kayaknya 360 derajat. Oke, terima kasih. Berapa putaran kepala burung hantu? Kalau putarannya saya tahunya 270 derajat. Tahunya ya dari TikTok. Ya, terima kasih. Berapa derajat putaran kepala burung hantu? 150. Oke, terima kasih. Untuk video penjelasan yang sebenarnya, yuk simak pembahasan berikut ini. Berapa derajat sih putaran kepala burung hantu? Nah, burung hantu memiliki kemampuan luar biasa untuk memutar kepalanya hingga 270 derajat. Ini memungkinkan mereka untuk melihat sekelilingnya tanpa harus menggerakkan tubuh, karena leher mereka sangat fleksibel dan pembuluh darah mereka memiliki adaptasi khusus untuk menjaga aliran darah saat kepala diputar. Nah, itu dia penjelasan dari burung hantu. Semoga video ini bermanfaat untuk kamu ya.